Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala ke lata mo e magaaho he aho nei. Ko e pogipogi he magaaho he aho nei, ne taha e akau lahi ne veli he puhala tū he palia i Peta, ti putoia ai e tau tagata ne mahani ke fakaaoga tumau e puhala nei. Pehē mai e takitaki leoleo ko Tony Edwards, moua e lautolu e fakailoaaga nei, ti mafiti atu a lautolu ke kitia, mo e ofo a lautolu ha kua malu mo e apiapi ai e puhala tū ti nākai maeke taha ke fakaaoga. Pehē mai foki a ia ko e akau foou ne mapaki ha kua mamafa e tau lau he lahi e uha. Fakaaue ni a ia ha kua nākai fai tagata ne pakia. Kua manako foki ai a ia ke tuku atu e tau fakaaue ke he tau tagata ne lagomatai ke helehele e akau nei mo e maeke ke atā e puhala tū, to hoko e magaaho lavelave ha ko e puhala nei fakaaoga tumau he tau tagata gahua, mo e tau pasi he tau fanau aoga tokoluga. Ti pihia foki ni mo e tau tagata mai he tau maaga ko Lakepa, Liku mo Hakupu, ne fa fakaaoga tumau e puhala tū nei. Ko e matakau ke fakahako ki ai e tau fekau nei, he talahau mai he takitaki leoleo ko Tony Edwards, ko e faahi gahua papiliki. Ka e nākai talo kehe e faahi gahua leoleo kaeke kua ha ha ki ai a lautolu he matakavi ia, ko e ha lautolu ni ko e lagomatai ke puipui e tau momoui tagata. Pehē mai foki a ia holo mitaki e tau gahua he faahi leoleo he tau aho okioki kua mole. Ka e fakatumau ni haana tau hatakiaga ke lata mo e tau tagata inu kava mo e fakaholo, ke kumi taha tagata ne nākai inu kava, ke fakaholo a koe ki kaina. Ko e tapu fakaoti foki a nei he totogi fakafoou e tau laiseni fakaholo mo e tau laiseni motokā ha mutolu. Ko mutolu ne kamata e tau higoa mai he P ke he T, kua lata a mutolu ke totogi e tau laiseni fakaholo ha mutolu ke kaupā mai he 5 e tau tau. Fakailoa mai foki a ia e takitaki leoleo, ko e tokotolu e leoleo mai he motu ko Niu Silani he magaaho nei, ne hohoko mai ke gahua fakalataha mo e haana a kau gahua i hinei, mo e fakaako atu ki a lautolu e tau leoleo he motu, e tau puhala kua hako mo e tonu ke uta aki e tau gahua he faahi gahua nei. Kua hafagi tuai e tau pepa fakatū tagata vili ke lata mo e tau nofoa maaga mo e motu ke he viliaga lahi ka fakahoko ai ke he aho 12 ia Apelila. Ko e faahi tapu kua mole ne fakailoa he takitaki lahi ke he tau viliaga kua maeke ke fakatū e tau tagata ha lautolu ne kua amanaki ke vili e tau tagata ki ai. Ko e fakatokaaga ne kua lata ke mailoga he tau tagata ke lata mo e tau nofoa maaga kua lata ke tokoua e tagata mai he maaga ia ne kua maeke ke fakatū e tagata ke vili e tau tagata ki ai. Kua lata mo e tau nofoa motu mo e tokoua e tagata ne kua fakamau ko e tau tagata vili ne maeke ke fakatū e taha higoa. Ko lautolu ne kua fakatū e tau higoa tagata ke vili ko e lagataha ni he maeke ke tuku atu e higoa he taha tagata. Ko e taha mena foki kua lata ke talia mo e fakamooli ai foki e ia ne kua fakatū he faoa e higoa. To pā mo e fakaoti ai e tau higoa tagata vili ke he aho Tuloto he faahi tapu nei, ko e aho 27 ia Mati, to fakailoa atu e tau higoa ha lautolu ka tutū ke he tau viliaga, kaeke ni kua manako falu tagata ke uta kehe e tau higoa, to fai magaaho foki ke lata mo e fekau ia. Ko e taha mena foki kua fakaohooho he takitaki ke he tau viliaga ke lata mo lautolu ne nākai la tuku e tau higoa ke eke mo tagata vili, mua atu ki a lautolu kua tū e 18 e tau tau ki luga, kua lata ke o atu ke taute. Ko e matafakatufono kua lata oti e tau tagata ne kua tonuhia ke eke mo e tau tagata vili ke fakamau hifo, ka e fifili ni he tagata kaeke kua manako a ia ke vili. Ko e hagai Letisitala he faahi gahua fakafili ko Darren Tohovaka kua fai hatakiaga a ia ke lata mo e tau tagata ne manako lagomatai loea ke lata mo e fakafiliaga tokoluga he motu he tau mahina i mua. Ke ua nonofo ke hoko ke he aho hopo to kumi lagomatai. Pehē mai a ia kua fiafia ni e tau loea mai Niu Silani ke lagomatai mo e nākai fai totogi ki a lautolu ne nākai fai loea ke he motu nei. Fakahako ni ki a lautolu ne kua fakamau ke tutū ke he fakafiliaga lahi. Very good afternoon, and here's our local news bulletin for today. Early this morning, after a long bout of heavy rain on the island, one of the overhanging tree on Peta Hill gave way and blocked the main road to Alofi and Paliati. The Chief of Police, Tony Edwards, were on the scene not long after he was notified of the incident, and he and other members of the public helped to cut the tree and clear the road before the traffic starts to build up from people coming to Alofi and buses carrying school children to Paliati. The Chief of Police, Tony Edwards, said the main department responsible for clearing of public roads from tree blocking them is the Public Works Department. However, if the police were first on the scene, they will work together to clear the area and to ensure public safety. The Chief of Police also praised the behaviour of everyone over the weekend, with no incidents reported. But he continues to encourage everyone to be responsible for your own safety and the safety of others if you decide to consume alcohol and drive. He encourages those who enjoy going out for a good time over the weekend to have a designated driver to take you around. He also said this is the last week to get your car registered and to renew your driver's license. And those with the surname that starts with P to T, you are now due for a 5-year license. The local police also receive continuous support from their counterpart in New Zealand. A small team are here for a week to work alongside our local police, giving them support and advice to assist them with their execution of their police duties. Nominations are now opened for candidates for the pending national elections that will be held on the 12th of April this year. Last week, the Chief Electoral Officer issued a public notice for nominations for the village constituency seats and common roll seats ahead of elections less than a month away. For people's seats, any two registered electors from within that village are eligible to nominate only one candidate per elector. For the common roll seats, any two registered electors from any constituency may elect only one candidate per elector. In both instances, the candidate nominated must also consent to their name being put forward. Candidate nominations will close on Thursday this week, the 27th of March 2014. In addition, registration to become electors, open until the 1st of April, will set guidelines and criteria that must be met. It is compulsory for those 18 and above to register as an elector, but optional whether they want to vote. The Deputy Registrar of the Niue High Court, Darren Tohovaka, said people who are summoned to appear in the Niue High Court in May this year not to wait for the very last minute before seeking legal representations. He said those lawyers from New Zealand based in Christchurch will continue to offer free legal service to anyone who needs it, especially to those who cannot afford legal representations. And here's the news from around the region. Political parties in Fiji have raised their concerns regarding the delay in the release of the electoral decree. They echoed the same sentiments that voters will not only be ready and educated come the elections. According to Social Democratic Liberal Party Secretary General Pio Tabaivalu, the decree should be ready now. SODELPA says voters need to be adequately educated. Fiji's Democratic Party leader Adi Sivia Kuoro says people need to know what's happening. So far, 545,057 Fijians have registered to vote in the 2014 general elections. Seven voter registration centres are currently open around Fiji. The Papua New Guinea Ombudsman Commission has used its constitutional powers to freeze any progress on the 3 billion Ks, that's Australian 1.239 billion loan sought by O'Neill Dion government to buy a 10% stake in Oil Search. Chief Ombudsman Commissioner Rigo Lua and Ombudsman Phoebe Sangatari said yesterday that they have issued a directive on March 14, freezing any further progress on the loan until it completes its own investigations. Lua said they have summoned key officers involved in the facilitation of the loan, but he is appealing to other people who may have information on the loan negotiations to also approach the Commission and assist in its investigations. The Fiji Revenue and Customs Authority is concerned at the increasing number of people involved in illicit drug smuggling. FRCA Chief Executive Jitoko Tikoilevu said while the growing illicit trade was worrying, of greater concern was the boldness of Fijians to commit the crime. Tikoilevu's comment followed the discovery of an envelope containing 408 grams of energy supplements laced with cocaine. According to FRCA, the envelope was sent to the Nadi Post Office. FRCA has referred investigations into the alleged illicit drug smuggling case to the police for further investigations. Meanwhile, Assistant Commissioner of Police Ruasate Tudravu said they could not rule out the existence of hard drugs on Fiji streets. French Polynesia ruling Tahoeraa Huiraatira has regained the mayoralty of Perai in the first round of the municipal election. Edrol Fritsch defeated the incumbent Beatrice Venaraudon by securing more than 60% of the votes. In his quest to win in Perai, Mr Fritsch said he would resign as member of the French National Assembly because of the limit on the number of mandates a politician may hold. His election success comes just weeks after he was charged with abusing public funds for arranging free water supplies to his Perai residence and that of his father-in-law, Gaston Flosse, who had earlier been the town mayor for 35 years. Asylum seekers facing indefinite detention on Manus Island have launched a new legal bid for freedom. At the same time, the Papua New Guinea's government have moved to shut down a secondary inquiry into human rights at the centre, while the future of people housed there remains unclear. Sydney barrister Jay Williams initiated the challenge on behalf of the detainees at the Longoro District Court on Monday, before returning to the centre to take statements from asylum seekers. The challenge will argue the asylum seekers' detention is unlawful because they were deported from Australia to PNG against their will, that their detention is arbitrary and indefinite, and that conditions in the centre are inhumane and degrading. The government in Tonga says it has given Fiji Airways consent to operate an international route to and from Vava'u, and it's now awaiting the airline's official application to do so. Fiji Airways, formerly known as Air Pacific, withdrew its international service from Fiji to Vava'u about 3 years ago. Tonga's Deputy Prime Minister and Minister of Infrastructure, Samiu Vaipulu, says bilateral agreements are already in place and it's up to Fiji Airways to confirm a time for commencing operations. And finally, Waisea Nakuru scored a try with 8 seconds left for Fiji to beat a defending champion South Africa 33-26 in the Tokyo Sevens rugby final on Sunday. Fiji's second title of the season gave it a huge boost in heading to Hong Kong for the World Series main event this weekend. South Africa's fifth straight final appearance lifted its back atop the series standings, 2 points ahead of New Zealand, which lost 17-12 to Fiji in the semi-finals, and 21-12 to England in the third-place playoff. Fiji was 21 points off the pace and is third overall. Fiji led 12-0 early in the finals, then had to score with seconds left to go into half-time at 19 each. After a half in which it mixed brilliant attack with errors that led to three South African tries and 19 straight points. Those are our news for today.